Lasi niliar ni wang sita mi puji ili tuma deda long ke sorlo pan kirai koma bang ke ave pia polo plotang te ke ave deda bang ke punishment na bang ag ahiring tangrak pipe deda pot nirbhaya ke suda son ekto mache thogwegling puai hai bang claim kle deda pot non ko an ningkan parello ili tum lapuson hak capital punishment ki pi ke ha nirbhaya ke sudan ver langkar judun long hala sud bang ke rarest of the rare pu declare de lo ha sud bang ke che thogwegling lo pranar modelo kok that pidelo tangte labangso phi pen sita mela puson thak kes ki du ki tangte piloma pipe lasi bang pupulo indian judicial system ke ekdom lake jokor pun lasi non sita mela puson thak lo army bangle che than sita mi igun e ni likram ta ni army tumi diglom sita mi do ni li tham pon pede jong lo pinia bang ke koi ni che khangon esi tham pon thulipo ku piloma pro tangte Dibrugarh dalong Dibrugarh hadang namrup police station ka parlo kachari pathar pa adimalong halada inut arta wepina ningkan cap also pi phan hengri dam posipu hemadung arailom hengri dam lo hengri dam hoche ke hadak inuda bang phudo halabang sobang phuge okapar hi posipu halabang sobang phusamil anakhino lo je appai phan je pathi lotsi ningkan kre phojel jang elo ningkan kre phojel jang epensi ke jok lo ke jok si nona bang ka hem se ka chedulo posipu amasi okpar hi lo labang so okpar hi labang so jui rek theklong lo amasi ko pisi choma thaloma plotang te alang phan cholangrem lo apen apran si tami ar muddel lo berbob lo jola puson lase apran ar mudde ta phi bang ke ko pisi klem lo plotang te hadak bab pen si dip lo posipu halada bab bun phara pen si dip het posipu lase pinangan ar ji ding lo aphi bang ke apia potun si tami chiri bom lo che theklong le delo bang verek lo amasi ridam lo kiri dam pen long dam lo hadak si buna long si dip su halabang so por hut sitame halabang so munis sitame hadak si dolang busi ke kat lo labang so ke kat hut aphi bang ke rong asor tum pen salang phan nep check lo pulis atumare deng hodai thu kok lo latano ningkan kre pho phi lo te jok tu lipo hok pe dalam bang ke lahen lo dona tu non kre ningkan kre pho phi he ada ningkan kre pho ke lage hem kang sam thapo ningkan kre pho phi te jok tu lipo lalo lase apran sitame apai abang sitame apran ka charmut abang phulo apran charmut dia selang ningkan krep pho hada hem kang sam to nang lo ako non sitame lapuson thak lahen lo jok pul indian judicial system ke lapuson abang pho to man kelang tum lo le de nang pho ke lo le de si lagele te kok that pi de nang pho sitame pipi lo thup lo la ko non anu ka prek atum pai sung thuri lo thrang ga pai lo me thang pai pok esi sung lo non abang ka anu ka prek hem au so pai lo oso lata ningkan ne ke boso ahema dungara elom theng kachuri posipu halabang so poro si pachiloto labang lap anahi iyo munira tum lap anlo jun non kamatha kaheno usomar langle sarpi buri langle ajar langle lap anjo lalo lasi pinyar ni sitame la ka kahelo galilo dona tum ne nane kapre dil hi bombe alam che thanam ejib lotang te lan chochelang kes doppi khangyang ilitum lakha si oni lakin non dak amalo ilitum asam long malo Dibrugarh long namrup police station ka parlo kachari pathar pa di malong ilitum lang damlo plotang te ilitum masama cm sitame asona scheme ke deng pik khang arta ka we tum phan piso ka pangri tum arta ka we pen ka chen ka che do tum phan ke nep tang ayat tho plai action ke deng pon thek klem pon thek sitame sorlo ban ke rai kom nang ji po bang ke pinyar ni sitame sig jitpen ke klem po bang ka avelan opposition party tum tawe ruling party tum tawe ke doji kalilo ruling party long sitame ke klang thabasona sondo pikhangyang ili tum lang namlo plotang te nili na hiruk lab nang yi plotang te labang so report sitame nili ke thik tang do hala solam sitame nang than ponai pong te sitame choklo pinia bangke lapen ke la pu position na sitame la puson thak thing barap amasi pinia ni sitame litum anutina hem sitame litum apei do ingjir do Piniar ni keli tum epai mate ingjir atum hongke dam asap subak ke der pachat an sitame che mathadu phere duglo hempen hemar lopen hongke tet lo plotang te phere duglo non ke adena kai masila puson penako setame piniar ni an setame government pen ps step lo kedeng ele tumang jir dolo sumila kes hot punon lapen non het namrata kes punon lahaya kes sitame kunalo justice ke to bank tahai hemkang sambeng thai ningkan pho ma ningkan kep ma ningkan krep pho mu pen son thak lana philo bang te loplot lipo jui phun lipo labang so bang phu jui phun lipo mo ke ang ko anu ka prek li loki sung liji lahen lo dona thung la sinon ilitum lang dam lo plotang te sarkar tum kupitong ka ma thalone
political leader la pen ke thek keri tum ta pitong ma thalone nangli tum hin pen le comment section nong nang pachini pon ektha la non abang phu sitame la bang so ningkan ner ke bo so sitame plus sitame justice ke puan narlo la bang so munir phan non ningkan pho trok bak beng lipo lolipo an sing ke som anut ka prek sung lipo la hello donatung asinangli tum hin pen le nang thanang pachini tha comment section nong nilhin men ke lan sinar tum pan than pon chotpo pardon